Üks asi, mida alguses tuleb vaadata, on tiim. Ja seal on väga lihtne põhjus. Ükskõik kui hea idee see on täiesti 100% kindel, et see idee töö käigus muutub. On olnud hea idee ja tiim, kellesse ma ei usu, ja on olnud hea tiim, aga idee, mis ei tundu mõistlik. Et kui keegi investeerib väga heasse ideesse keskpärase tiimiga, on praktiliselt tagatud, et see asi läbi kukub. Aga kui keegi investeerib keskpärasesse ideesse väga hea tiimiga, siis see tõenäoliselt, et hea tiim välja mõtleb, et kui esimene asi ei õnnestu, et mida nad edasi tegema hakkavad, et see tõenäoliselt on juba palju suurem. Inimesed on tähtsamad kui ideed, sest et ideed saab lihtsamini muuta kui inimest. We are a fast-growing venture-funded company that's going to change the world. The question to ask yourself is, if you see a rocket, do you want to be on that rocket? Or will you let it fly by? Tüüpilises startupis on selline väljend, et kui sa parasti ronid nagu raketi pardale, siis on küsimus selles, et sa oled seal raketis ja lendad kaugele planeedile või kosmosesse, aga see, milline on su istekoha number täpselt või mis su tooli peale kirjutatud, vahet pole. Et oluline on see, et sa oled seal raketis. Kui sa satud varase faasi startupi, mis hakkab kasvama ja millel hakkab selline edu tekkima, mingid kasutajad vajavad või on see mingi veebirakendus, mobiiliäpp, millel on juba miljoneid inimesi, kes seda alla laeb, on ju, et isegi kui see raha ei teeni, seal on palju teha. Ja seetõttu selline startupis töötamine tähendab, et tehakse seda, mida vaja on, mis on sel nädalal aktuaalne, mis on täna aktuaalne ja see, et mis on kellegi tiitel või ametikirjeldus või mida ta alguses sinna tegema tuli, et see on nagu palju vähem oluline sellest, et need asjad tehtud saaksid. Oh yeah? You're the CEO. Ultimately, the decision rests with you. Oota, kes tegi sinust CEO või mis hetkel see otsustati? Me oleme we're co-founders. Et inimesed vahetavad rolle, üks päev kirjutad koodi, järgmine päev aastatakse on kasutajatuge, siis sa palkad esimest 4 kasutajatoe agenti, ilma et saaks kunagi kasutajatoes ise töötanud ja pead sa lihtsalt käigu pealt välja mõtlema, kuidas see käib. Esimesed 10-20 inimest, keda sa kaasad oma tiimi, määravad suures osas ära selle organisatsiooni kultuuri pikkadeks aastateks ja seda on väga raske muuta hiljem. Senikaua, kui sa saad, peakski hoidma oma tiimi väiksena ja proovima teha kõik asjad ise senikaua, kuni on vähegi idee, et see asi võiks töötada kunagi. Ja siis hakkad otsima, võtad juurde, vaatad oma kursuse pealt, kes olid parimad, nutikamad programmeerijad, küsid sõpradelt, vaatad, kes oli häkatonil, kes võitis, aga kes ei jätka oma ideega. Otsin arendajaid, kes on käinud olümpiaadidel. Et sisuliselt inimesed, kes on käinud olümpiaadidel, nemad tegelevad väga ettearvamatute probleemide lahendamisega. Nad on väga loovad, aga nad on ka väga pädevad. Ja läbi selle me lõime tegelikult väga tugeva tehnilise tiimi, mis on tänaseni tegelikult aluseks selle ettevõtte tehnoloogilisele sellele vundamendile. So let's do it! Et teha 3 nädalaga võimatut, pidime värbama ainult parimaid ja kiiresti. Õnneks soovisid kõik Eesti vingeimast startupist tööd saada. Siiski ei teinud me kellelegi hinnaalandust. Kuidas sa hindad ennast skaalal 1-10? Kui sa tahad inimesi palgata, et siis sa konkureerid Boltiga, sa konkureerid TransferWise'iga, sa konkureerid Google'iga. Et selles mõttes kõik, kes tööle tulevad sinna ettevõttesse, nad teavad oma väärtust. 8,5. Aga mis võiks olla sinu eelneva karjääri juures see, mis veenaks mind, et sa sobid sellele kohale? Kui võib-olla üks põhjus, miks see nagu tehnoloogiafirmad ja startupid hästi palju pingutavad inimeste heaolu nimel. Et kõige ägedamad kontorid, kõige ägedamad peod, mingi töökultuur, hästi ütleme, kaasav, avatud. Et mina arvan selles mõttes, et keskmises startupis töötamine on väga äge. Su laud on seal? Väga arendav ja väga äge, sest on hästi palju tarku inimesi. Juhtkond on väga huvitatud sinu hoidmisest, sinu arendamisest. Tehnoloogiasektoris on tohutu konkurents tööjõule.
Ehk siis, et mitte ei ole küsimus selles, et kas sa kuhugi tööle saad, vaid firmad rebivad sellepärast, et kes selle kõige parema programmeeri endale saab. Ja see hakkab tekitama seda, et kuidas sa võimalikult mugavaks ja lihtsaks teed selle inimese, et lisaks selle, kui kõik pakuvad kõrget palka, et mis on see eriline või täiendav asi, miks ta sinu juurde tuleb. Ma arvan, kus need asjad nagu sassi ja sõlme lähevad, on see, et kui on väga varase faasi startup, kellel ärimudelit veel ei ole, kelle kliendid veel raha ei maksa, kes juhtumisi on oma idee peale väga palju kapitali tõstnud ja pumpab kogu selle investorite raha nagu tasuta hüvedeks. Et see on see, kus nagu võiks nagu kulmu kergitada ja natuke nina kirtsutada, et kas see on kõige parem viis investorite kapitali kasutada. Et see, kui seda teeb ettevõtte, kelle, ma ei tea, kvartali kasum on 5 miljardit eurot, ja ta sellest kulutab 50 000 täiendavat hüvede peale, siis siis ei ole nagu väga vahet. See on juba nii-öelda välja teenitud mugavused. Inimesed on nõus panustama ja elama kaasa mingisugusele suuremale eesmärgile. Ma ütlen, pigem tänapäeval kõige suurem motiveeriv element, miks keegi läheb sinna startupi, on see, et nad saavad teha midagi olulist, midagi muuta, midagi paremaks teha, mingisuguse ägeda asja juures olla, et see teekonna, mõnu teekonnast, see on kõige olulisem. Ka töötaja, vähemalt alguses, iga töötaja omab mingit väikest tükki sellest ettevõttest. Ehk siis nendel on isiklik huvi, et selle ettevõtte läheks hästi, nad tunnevad omaniku tunnet. Et kui sa juba panustad sinna, kas sa saad sellest midagi? Igakuiselt saadakse palka, aga kui ettevõttel läheb hästi, kas ma tunnetan seda nagu isiklikult, et ettevõttel läheb hästi ja sellepärast muudetakse töötajad omanikuks. Aga mitte kohe, et tavaliselt on see, et oled meie juures 3 aastat, esimesel aastal saad nii palju osasid, teisel aastal nii palju osasid, 3. aastal nii palju osasid. Ja kui 3. aasta on käes, siis sa muutudki ettevõtte osanikuks või aktsionäriks. And we're gonna change the world. Now, none of this could be possible without you guys. And I, for one, am excited because the whole team is united and moving in one direction. Except Tony. As you can see, Tony is moving in a different direction. I've made several versions, but the point is, Tony and the company have decided to part ways. So Tony, on behalf of everyone here, I just want to thank you for your service. Ettevõtte töö puhul on huvitav see, et on mingeid osasid, mis sulle väga meeldivad ja see ongi see, miks sa seda tööd teed, aga sa pead alati ettevõtjana kokkuvõttes tegema ka muud asjad, mis sulle tihti ei meeldi. Ja ma arvan, et kõigi ettevõtjate jaoks inimeste vallandamine on üks kõige raskemaid osasid. Aga jällegi see on vajalik, et kui sa ei hoia seda kõrget latti oma tiimis ja sa lased tiimil olla inimestel, kes tegelikult ei sobi või hakkama ei saa, siis tõmbab ka kõigil teistel tiimiliikmetel motivatsiooni maha. Et see on raske, aga seda lihtsalt tuleb teha, kui sa tahad edukas olla. Kahjuks kõik inimesed ei ole need, kes viivad punktist A punkti tähestiku lõpuni. See on ka normaalsus. Igal juhul lahkuminekuid tuleb. Ja see on vältimatu. Minu kogemus ütleb ka seda, et pigem siis vallandada kiiremini. Et kui on näha, et seda kogemust ei ole või seda sobivust ei ole selle inimesega, et siis see tegelikult segab teisi inimesi, kas siis kultuuri või muus osas või ka tegelikult sind ennast. Et kui on näha, et asjad ei tööta, siis proovida laua taga saavutada kokkuleppe ja minna sõbralikult lahku. Eesti on väike, kunagi ei tea, millal selle inimesega uuesti kokku saada, aga lihtsalt kui see parasjagu see kooslus ei tööta, siis pigem kiiresti see otsus ära teha ja proovida leida järgmine inimene, kes võib-olla sobib paremini. Sa oled edukas, võib homme muutuda, sul võivad konkurendid sinust mööda minna ja sa ei tohiks kunagi unustada ära neid inimesi, kes sind aitasid sellesse kohta, kus sa täna oled. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades, suureks kasvada ma unustasin.